Loite ho nabonchauvin chibai. Tuni kho hin ipi jeh a hiche video hi kahin sem ham ti ahile, tumasanga ATM a insurance aume ti chu kahin seiyin. Hiche kahin seina chunga chun mi tampi in comment a eihin dong uvin, iti claim kibol ding ham ti ahin. Hichu insurance hi ajat ajat aumin, jat khat chu ahile bank a jong khun tuhin SBI bank ho hihen lang ipi bank hijongle insurance khat aumin, government a 100 ham napeh le lakh 1 ha lakh 2 ha insurance namu. Imona natoh ahile bou namu ding. Natoh lou le sum napeh chu athi ahi jeng. 200 ham a nabol le lakh 5 ham namu ding, himona natoh ahile. Hitabanga chu natoh lou a himona Pathen them hen, imacha nati lou a ahile vang chu namu lou ding, nasum chu athi ahi jeng e. Hiti chu insurance jat khat ahin, tua bank dung hon government in scheme akoi. 1000 a nabol le lakh ijat ham ahilou le a crore jong min abol le. Hitia chu 1000 a nabol le tam jep kit ti ahin. Hitia chu insurance ho hi ajat jat ana um ahi. Tua alhangpi a insurance khat khu ahi kit lai le, mihon insurance akibol ho khu sum joma jong ahin, plus sum joma nabol chungchon a chu nang tahsa chu secure, safe ahi je kiti le. Jemte a himona natoh kha jongle, Pathen them hen koiman toh da hen. Natoh kha jongle, inamanna nanei le, hiche sum nakoi dungjuia chu natam mu ding le nalhom mu ding kingai ahi. Natam koi a ahile sum chu natam mu ding ahin. Imona toh ho chun hiche premium hi apeh kit ngailou ahi. Hijongle sum chu insurance akibol jeh a chu sum amu ding jat chu lakh 5 hitam, lakh 10 hitam chu amu tho ding. Premium chu apeh talou ding. Ahivang maturity chu kum 15 ding ahile kum 15 jou teng nominee chun amu kit ding ti ahi. Hichu ahin, tua bank a ajou a kasei 100 200 a abol u SBI Life ho jong khu phatna phachom ahin. 100 200 chu chadonna a jong kichai ahi. Hinlah gabol a ahile na life chu secure ahin. Vangsetpi a Pathen them hen koiman toh da hen. Imona nanei jongle, hiche na inkote chun SBI Life ham chu nanei a ahile insurance bol thei ahi. Nanei lou le vang chu claim bol thei ahipon, kum 1 sung ahin, kum 1 sung chu akichai a ahile kichai ahi jengin. Hihen aphatna phachom chadonna a jong kichai thei ahi jeh chun, hiche a khu ga kibol in aphat cheh ne, mi jousen jong SBI Life ho khu. Ajeh chu mi khat hi kabolpeh khat, practical tah a phatchompi khat kamu ahi. Ama chu bank a ahungin, kei chun, hiche kibol tang aphatna phachom chu kaga ti ahile. Aman jong, thupha le helin, aga kibol in ahile. Vangsetpi na amau chu, ijat ham jouvin himona ahin toh in ahung bei tan ahile. Kagel gel le ama chun insurance akibol chu kahin gel in. Insurance chu claim kabolpi a ahile. Ama chun vangphatpi in lakh 5 akimu, akilui doh. Ahivang genuine ahi ngai o. Thil kibol ho hi genuine ahi. Genuine ahi jeh chun aman jong lakh 5 a nominee in amu kipa um e. Ahile tun hiche chungchon a chun ATM insurance chun galut taute. ATM insurance ho hi ipi ham tile lakh hijat hijat a um e kiti chu. Iti claim bol ding ham ti e. Hiche insurance ATM a insurance a cover ho khu. Nangma chun hiche ATM validity aum sunga chu himona natoh lou a ahile imacha mu ding umlou. Hinlah vangsetpi a himona itoh kha uva ahi ahile nominee chun ahetna ahile nominee chun claim abol thei ahi. Hichun insurance ibol ho lakh ijat hijongle ibol jouseu hi nominee najinu nakoi a ahile najinu chun information chu ahet angai e. Ana het da tahen lang hile jemtin tuse chu toh tan lang ama chun claim bol ding lang jong ahet lou sum chu gamu thei e ti pa chu um ahi chu ahivang ahet lou ahile apply bol lou ding, mu lou ding tina ahi. Hia chu ihet uva hiche nominee chu koi ham, nominee naloinu, nanu, napa, nasopi, na u, nanao ahi jongle hiche jat hi iti hi insurance a um in ti chu hetsah ngai e, awareness ngai e ho lai. Hichu ahilou ahile imu ding lele jong chu mo ma thah jeng ding, claim ibol lou bang mi khenkhat in mu lou lai a, hia chu claim bol teitei ngai ahi ti chu iga sei u hin tin. ATM card na hi insurance hiche jat, hiche jat, lakh 2 hita, lakh 3 ta, lakh 10 hita cover aum e ti pa chu isei u ahin, hiche a chu nangman nadam a imacha nati lou le a validity sunga chu kipa um ahi jengin, jemti a vangsetna itoh uva ahile nominee chun hiche insurance chu claim agabol ngai e. Claim agabol ding jong chu government procedure um ahin, hiche dungjuia chu najui le a, ahi ahile nalhin a criteria chu nasuhbulhit sohkei a le namu ding ahi jenge ti chu kaga sei hin tin. Thilchen louva gakoi ding chu inoh phah sohkei diu ahi jeh a insurance phabep toh insurance che dan ho hin sei ahin, sum inei uva ahile hiche ATM insurance pa seh seh hilouvin mihem in insurance ho hi mi jousen ikoi a kibol a thil phatah ahi je. Hichu tahsa mihem hiuvin mi jouse hi athi ding chu asah a lha ahin. ahin, itobang a koi athi ding kihelou ahin. Hinla kum seh lha seh a jom nga bol a premium pe ho khun insurance khu guarantee insurance anei u ahin, hiche khu himona ato jongle permanently a partly a atahsa akhut ham aboh jongle amu ding um ahin, athi jongle amu ding um ahin hiche ho khu. Hia chu i body u secure ahina dinga insurance nei ngai e ti chu kaga sei hin tin na. Hichu hitia premium kipe ho khu natural death na jong amu ding um ahin. Dammo a thi jongle amu ding um ahin. Hia chu i hichu khu sum saving kibol tina ahi. Saving nabolna chungchon a interest jong pung ahin. Interest apunna chungchon a chu nangma life jong secure ahi je. Na capital tongkha lou a himona nato a ahile nangma chun lakh ijat ham, lakh 5 hitam, lakh 10 tam, lakh 20 hitam, namu theina lampi um ahi. Hichun insurance a jong hin awareness abol u hite, eiho society sunga. Chan chu hen lang kahet khamkham keiman share kahin bol ahin, adih chu isei diu ahin, adihlou kasei kha jongle correction kibol to diu ahi. Kakipah e, chan chu.